Tum ladak. Oh, jo. Langki-ik pulo ladak. Rongthom aso community hall along. Itum pherangke amei kachopha pon lake. Pini pherangke atum aphan neli ahin pen choro lo. Nangchetong lo nangtum. Abik tum masi lang-iklo. Laso pherangke amei aphan nangkok atiki lalo nelitum rong asar atum pensi kepha pon, rong asar puta la-an angkangpi kali, la itum solar project kaparlo laso rong asar atumsi nelitum laso pherangke amei pha pon. Lasi laso pherangke amei pha pon alam thepi abang lahenlo neli. Aphrangsi man kethe, peng kethe atum aphan neli choningri do. Neli dak local EM sir, la Rongphar Sangho lapen la sir Omor Tisso lapen Dorsing Ronghang lapen man peng kethenei Karbi akhei aphan kachinghon aning kedo alangli sir, Doctor sir Tuliram Ronghang. Lahenlo nelitum nangtum aphan nangpachini kangtung ke lahenlo, jitu solar project pu nangkebiji pu alam abang nelitum. Kisuman arong abangke rong asar. Rong asar tame amen avedundet. Lapu alangli ta amen ave atum dolo, lapu ini banghini atum ta pu neli phikang atum ta arong asar na ini banghini amen kavedun atum dolo. Lasi rong asar aphan ta amen a-list nangpon piset pute labangke nelitum ta kemanghu ta do. Lasi kopi koson pensi ason kapinchong ma, lasi abangke neli ahin ta ningduk. Nelitum ahin ta ningduk. Lasi neli kepu lalo. Lasi compensation abangke jitu patta kedo atum aphan abangke aron ateng pivek nangji. Lapen list along setame patta kave atum aphan an aron ateng pen tangka pivek nangji. Kali pulote nelitum abangke compensation nangpipe, ako list pen ta pine ilitum Karbi chinghon arat atum aphan pon la, amen pon laple pen nangpi, tangka mahan nangpajirje pulote nelitum abangke solar project angkang along tu keman do ta longle abangke nelitum totally masi pekek labangke neli tu klardak alam lo. Lapen ako dothulang isi dak inut banghini solar project angkang along dalar keklem atum do, so dalar abangke nitame pini tame pangdak nangkokpo. Isi hini keklem rong asar aphan penanglok man kipi ponpe lapen dak Doprong atum arong arat aphan dak arong dak Doprong pu alam lo, dak project angkang an ke Doprong atum arat aphan tame kepamanghu pon lapen dak pini kethan klardak pen, pini klardak clearly pen kethan ponpe, ke solution kepanghu pon dalar atum do, lasi alanglitum abangke lalo Delhi pun abangke alanglitum rat aphan pamanghu pon nangne, pima ha langsong pen kachingki chethan ateng pen dak than pame nangji, lapen klardak nangji. Lasi alanglitum amen lalo, alangli sunduk.